yietc luonh taux liuz feix guoqv. Baengh orn yietc zuangx Iu-Mienh muoz-doic, dongh dengh hnoi hnyangx, 4 hlaax saeng-2, janx nyei 2 hlaax 23, 2004 hnyangx, wuov hnoi yie mbuo biei dauh duqv mingh taux baqv bung Việt Nam, buatc taux buo norm saengv maaih mbuo Iu-Mienh nyei. Daauh norm heuc Lào Cai, da'nyeic norm heuc Hoa Giang, da'faam norm heuc Cao Bằng. Yie mbuo mangc liuz yaac duqv aamx jienv fangx nangh nzuonx daaih bun yietc zuangx Iu-Mienh muoz-doic duqv buatc taux ninh mbuo nyei dorngx yiem, zorng-zuqv caux gorngv nyei Iu-Mienh waac. Setv mueiz naaiv yie mbuo oix lengc jeiv nyei laengz zingh taux naaiv deix buo dauh mienh muoz, Ziouv Muic Sai, Trang Ngọc Quỷ caux Quỷ. Ninh mbuo duqv tengx orn-mbaih ziangh hoc dorh yie mbuo mingh wuic cien wuic ceqv, goux mangc nyanc hopv bueix nyei dorngx, aengx caux ziex nyungc nyei, gengh laengz zingh camv gau. Bienh Nyei Buv. Yie Bienh Ceix Waac. Yie Leiz Yauh Cong, longx hnyouv camv, ih hnoi aengx daaih buangh taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz. Tin-Nzokc zaapc njiec yiem sai yietc bouh goiv, buonc dorngx hnyouv oix funx nzengc yiem sai Việt Nam. Taux nzunc taux nziaauc Việt Nam, Lào Cai, Sa Pa duqv ginv Iu-Cien, ginv Iu-Cien yiem domh baengh laangz. Cin nzuqc zaamc muoc yiem ndongc yietc bouh seix, buonc dorngx hnyouv eix beiv mangc yiem sai Việt Nam. Taux nziaauc taux nzunc Việt Nam, haaix zanc nzaeqc tiong lamh duqv ginv Iu-Cien, ginv Iu-Cien yiem Nam Hungh laangz. Ih hnoi fingx soqv gengh yaauc, taux nziaauc zoux bun yie jangx. Buangh doic mienh muoz hmien njang, wuonh qiex hlang duqv taux Việt Nam. Ziex nyungc gaam zepv zanc fiem duangh, cin nzuqc zaamc zouc yiem sai yietc bouh taux. Buonc maaih buonc gauh gorngv nzueic yiem sai Việt Nam. Duqv buatc duqv mangc Việt Nam, Cao Bằng, depc lamh duqv ginv Iu-Cien, ginv Iu-Cien yiem Taiv horqc saa. Ih hnoi fingx soqv gengh maaih fun daaih wuonh qiex gengh longx. Dorh ziec ong-taaix zuqc zorng, wuonh qiex tong cingx taux Việt Nam. Longx hnyouv camv gau, duqv buangh yietc zuangx Iu-Cien. daaih yietc bouh taux, buonc maaih buatc gauh gorngv nzueic yaac sai Việt Nam. Duqv buatc duqv mangc Việt Nam, Cao Bằng, ndaemc lamh duqv ginv Iu-Cien, ginv Iu-Cien yiem Taiv horqc saah. Ih hnoi fingx-soqv gengh maaih, fun daaih wuonh qiex gengh longx. Dorh ziec ong-taaix zuqc zorng, wuonh qiex tong cingx taux Việt Nam. Longx hnyouv camv gauh, duqv buangh yaac zuangx Iu-Cien. Longx hnyouv camv gauh, duqv buangh yaac zuangx Iu-Cien. Naaiv kuv jangx taux Hà Nội nzangc ndaix ciangv, Muic Sai Dorc daaih zipv yie mbuo aapv deix fangx naaiv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz duqv buatc. Naaiv yie mbuo nyanc dauh donx hnaangx yiem Hà Nội. Naaiv wuov Muic Sai Dorc daaih naaiv. Jiex naaiv daaih mv deix nor corc mv zuqc gorngv aqv, meih mbuo zieqv duqv naaiv America mienh. Deix lorz naaiv wuov, yie mbuo nyanc hnaangx yie zungv gaengh duqv nyanc, mbuo gaanv deix nyanc lorqc. Da'faanh liouh duqv dien yie liuz duqv lorqc. Yie gorngv naaic, yie hiuv duqv gorngv yie naaiv Hà Nội naaiv se maaih mbuo mienh camv ndongc haaix naaic se hnangv mbuo gorngv naaic 10 lengh dauh nor, se yietc dauh yietc dauh wuov. Hnangv gorngv yietc buonc naaic se wuov yietc huov, nor maaih gorngv naaic 10 lengh dauh hnangv. Yietc huov naaiv, 10 lengh dauh naaiv nor se mingh zoux gong bun guoqv jaa hnangv. Haih maaih zeiz fongc liemh bun waac bun naaiv zeiz gunv maaih camv deix. Se gorngv huov zaangc mienh wuov naaiv zeiz gunv maaih naaic. Mbuo ganh dorh jienv yietc huov yietc daaih yiem naaiv mv zaangc zoux, yie mbuo ganh goux mbuo ganh duqv deix naaic mv maaih bienh jienv norm huov daaih mv maaih oc. Naaiv deix mv maaih weic njiec naaiv kungx mienh mingh zoux gong bun guoqv jaa, zoux bun jingc fouv wuov. Naaiv njiec naaiv yiem naaiv zoux gong. Haih maaih wuov gu'nguaaz fun mingh daaih naaiv bungx sou, mingh bungx jong horc, mingh bungx wuov domh horc, naaiv se maaih camv. Yie mbuo daaih se da'yietv naaiv leih duqv lauh haic, yie mbuo daaih mingh lorz cien-ceqv hnangv jangx dorngc mbuo gorngv taux. Meih nyei maa ziouc leiz mienh, njang hnoi mbuo yietv naaic daaih meih gorngv meih maaih nduoh buic daaih mangc gaax se meih nyei maa yiem zuqc haaix buic. Yie horpc zuqc benx meih nyei fun fai, liuz baav yie horpc zuqc taux meih zoux muoz-doic fai, meih mbuo duqv zuqc mingh cien naaic. Longx hnyouv haic, njang hnoi mbuo ganh mingh buangh jiex wuov jiex mienh laangz oc. Yie mbuo nyei Bác Hồ nyei dorngx bueix wuov, ziouc president Hồ Chí Minh wuov. Liuz ninh mv hiuv haic ziouc liuz taux naaic hitv wuov hungh jaa ninh bieqc naaic mingh njoux mangc deic-bung wuov liuz, dauh gaav aengx dorh naaic kuaaiv fangx, njaaux domh njaaux fieqv dorh kuaaiv fangx. 2 hlaax 28 janx nyei oc, janx nyei, February 28, ninh mbuo mv jiex Việt Nam deic-bung, Hà Nội naaiv, 8 hlaax saeng-yietv aqv, March 1st, 2007. Mbuo yiem naaiv Hà Nội downtown, naaiv deic-bung janx lorz nyanc lorz hopv hnangv nor. Dingh naaiv Namh Jauv dingh, dinh youh. Ih zanc mv dauh naaiv yie mbuo nyei dorh yie mbuo yienx yie mbuo daaih mv diuh jauv mv dauh naaiv, Janx-Việt Nam, ninh mbuox heuc Mister Gui. Mv dauh naaiv mbuo hiuv nyei nor nyei sieqv dorn, dauh haic dongh wuov, mv dauh naaiv, dauh naaiv Muic Sai. Ih zanc naaiv dauh naaiv niouv cie nyei Janx. Mv dauh naaiv California nyei leiz mienh. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo yiem naaiv jauv-caax. Mv baac janx-Việt Nam gorx, ninh nyei mbuox heuc Gueix, Gueix Mienh wuov nyungc Gueix. Yie mbuo taux naaiv nyanc la'anx hnaangx aqv. Naaiv mbuo yienh baaix laangz naaiv. Mbuo taux naaiv nyanc la'anx. Mv zuqc lorqc, ndongc naaiv maiv lamh ginv dorngx. Naaiv lorqc yie mbiec lomh naaiv hlo ndongc naaiv lunx. Yie mbuo doic yiem nzoih, yiem nzoih daaih naaiv nyanc longx hoc caux yie mbuo naaiv winh jaax dorng si yiem naaiv Saipan. Naaiv si mbuo jaic orqc jieqv mbuo cauv orqc, cauv gapv mbuo sin saa, jaic orqc nyuoqc orqc. Yie mbuo nyanc siang-mbiec oc, naaiv yie mbuo ganh taux ndiev maaiz daaih. Yie mbuo coqv gaeqv daaih an jienv wuov liuz, yie mbuo maaiz daaih nyuoqc janx cauv daaih kuv nyei oc. Naaiv Saipan nyei heh horngc lungh ndorm zanc, yie mbuo lamh deix mingh wuov jiex da'fin laangz, mienh laangz aqv. Liuz yie mbuo ziux dangh naaiv, naaiv mv baac maaih mienh nyei lorqc. Zoqc nyei mv camv aqv, dangh nor maaih camv aqv. Mv dauh naaiv zoqc mienh aqv. Gengh jienv la'baeng lunh. Yiem Meiv Guoqv daaih. Naaiv zungv mbuo mienh maiv sai naaiv naaiv. Yie mbuo gorngv duqv mengh baeqc nyei waac. Yie mbuo maaih 50,000 mbuo mienh naaiv hoz daaih, ga'naaiv camv nyei lorqc. Ih zanc naaiv, yie mbuo naaiv se da'feix guanh. Oix daaih naaiv duqv 10 lengh hnyangx aqv, yie maiv haih duqv daaih. Mbenc jienv ziangh hoc, gorngv duqv camv hnyangx yie maiv haih duqv daaih liuz ih zanc. Yie horpc zuqc daaih naaiv 2300 hnyangx wuov duqv. Baac daaih gau, yie mingh domh ziuh mingh. Meih mbuo yiem naaiv, yie mbuo yiem wuov dongh wuov maengx, dongh wuov maengx wuov nyungc janx wuov, ninh mbuo daaih wuov, yie mbuo yiem domh ziuh maengx daaih. Yie mbuo daaih yiem nyungc, haaix norm saengv? Yie mbuo daaih yiem nyungc, yie mbuo daaih gorngv nyei waac. Yie mbuo daaih gorngv nyei waac, yie ndiev naaic yie mbuo gorngv nyei waac. Mv haiz ong-taaix gorngv taux yiem haaix daaih. Maaih deix mingh, Ok, meih gorngv maaih zeux, o, meih leiz mienh oc, dauh leiz naaiv leiz dorn, yie leiz zeux. O, meih zoux muoc loh. Meih bieqc leiz zeux biauv, ok, maaih, meih gorngv dangc liuz zeux liuz, maaih leiz bienh. Dongh dangh sie dorn muoz-sai. Naaiv heuc, naaiv jiem, jiem-faa, zongc-zoix, koiv duang, siem, zoix, maaih mienh haih baaux, maaih mienh mv haih baaux, yie mbuo mv haih baaux. Ndiev, siem dorngh ndiev. Baac kuh muangx deix daaih liangv jangx jienv. Dengh ndongc naaiv mengh mv maaih. Yie mbuo ih jaax hnoi naaiv duqv 20. Yiem wuov gong mbuo zoux gong maaih deix naaic se yiem gong longx, maaih gong se mv zoux gong longx, zoux gong longx maaih deix naaic duqv camv. Zoux gong daaih hnangv gorngv mbuo zoux duqv longx deix duqv camv, zoux mv benx duqv zoqc. Yiem naaiv dorng jaa deix mienh. Dorng jaa deix, dorh daaih baeqc haaix lunc, dorh duqv zinh hnyangx aqv. Yie duqv 40 hnyangx. Haaix lunc nor, gox nzengc. Liuz wuov, meih mbuo yiem guoqv hnaangx ndau, naaiv nyei jaax dorn, naaiv dorh jaax dorn. Naaiv ninh cuotv jiex TV nyei, diex mbuo buatc jiex ninh fangx. Liuz, wuov ninh mbuo yiem wuov Bieqc Taiv wuov, Bieqc Taiv wuov, ninh cuotv jiex Bieqc Taiv. Waac yie mbuo yiem nyungc deic-bung daaih nor maah. Naaiv nyungc horngc naaiv cuotv hei yie mbuo mingh haaix diuh fai yie mbuo mingh haaix dauh nyei, haaix fai yie mbuo cingx daaih ndongc, yiem biauv nyei yie mbuo mv ndongc. Meih ziouc yiem ndau fatv nyei saah? Meih gorqv yiem ndau fatv nyei haac? Naaiv nyei fun doic daaih dongh naaiv deix fingx laengz nzengc. Juangc wuov yietc norm biauv, juangc wuov yietc norm da'nzauc mienh. Naaiv fun ninh heuc, yie heuc Gux. Naaiv kuv buatc mbuo m'sieqv dorn gauh camv m'jangc dorn. M'jangc dorn ninh sieqv mienh ninh mbuo haih maaic huoc, ninh mbuo mingh maaic huoc. Ninh mbuo oix zuqc daaih mangc deix yie mbuo buatc deix m'jangc dorn nyei. Hiuv gaax, ninh mbuo maiv hiuv haih hiuv ninh mbuo daaih. M'jangc dorn, m'jangc mienh naaiv, ninh mbuo mingh zoux naaiv gong lorz ninh mbuo zuqv jienv mienh lui nzengc. Ninh mbuo daaih naaiv nziaauc ninh mbuo ziouc zuqv janx lui hnangv nor. Zorqv maaic daaih guai yie mbuo nzangc deic-bung meih, yie mbuo daaih nziaauc nzengc. Mv haih la'kuqv oc, daaih mangc mienh sieqv mienh nyei, zorng mienh sieqv mienh daaih. Meih sou gapv ninh naaiv jiex aengx kaav fangx meih gapv. Daaih yie naaic daaih ninh nyei mbuox, meih nyei mbuox heuc hnyouv? Nyei mbuox Zingx Gan nyei mbuox, guangc norm sim kaux cuotv naaiv, sim kaux naaiv. Meih an meih nyei nyaanh cuotv daaih, meih cingx hiuv meih maaih camv nyaanh lorh, meih bingx jienv naaic aqv. Hnangv naaic meih souv naaic liuz tengx meih aengx. Nyei mbuox nyungc, dongh heuc ninh mbuo ganh fih ndaangc faix haic ninh mbuo diex maac. Buatc faix haic ninh mbuo heuc ninh ganh guaih norm nyei mbuox heuc nyei Meih Zaqc, Zingx nyei mbuox nyei heuc Meih Naaic hnangv. Meih mv dauh fun heuc hnyouv? Mv dauh fun naaiv ninh ganh, hnangv ninh ganh bung mienh aqv, ninh nyei mbuox ziouc heuc Naaic nor. Naaic haaix nyungc? Naaic Wuonh, Naaic Orn. Naaic Orn. Zingh nyei, ninh nyei mbuox nyei, ninh nyei diex heuc nyei Fu Orn. Fu Orn nyei sieqv oc. Fu Orn nyei sieqv nor, meih ziouc heuc Naaiv Orn naaic. Zingh nyei ninh nyei nyuoqc haaix baav heuc Faam Orn, Matv Orn, heuc Matv Orn nyei. Naaiv wuov nyei mienh ganh nyungc mbuo nyei, mbuo heuc kaeqv nzangc naaiv, naaiv mbuo bieqc ganh fiev nyungc. Mienh wuov laaix, gorngv maaic horngh wuov nor. Meih fiev Li Meic Naaic nor maah. Fiev Li Meic Naaic. Nyei mbuox laaix. Li Meic Naaic aac. Ninh jaax uix naaiv mingh doqc sou fai mingh doqc sou, doqc lomh jiex. Naaic zeiz nyei, mv baac mienh nyei mbuox naaic maaih deix maiv hungh hec doqc. Yie fiev yie nyei mbuox heuc Yauh Fuqv. Mv baac dangh maaih deix janx heuc yie zoux Yauh Faauv. Faauv naaic se guai oc. Fuqv naaic se hnangv domh ziuh waac gorngv maaih zinh nyaanh fuqv nyungc wuov, mv baac yie mv maaih. Yie aengx tov naaic meih mbuo yiem naaiv corc maaih wuov heuc naaiv domh ziuh nzaangc, mv zeiz, domh ziuh nzaangc nyei fai mv maaih? Meih mbuo corc doqc jienv nyei, maaih nyei fai? Ganh buonv nyei loh. Buonv nyei, kaeqv nzaangc corc doqc jienv nyei. Meih nyei jangc dorn heuc Saeng Dingh. Meih mbuo sipv mienv yiem naaiv deic-bung naaic corc maaih mienh gaax dang, zoux sai. Dangh yie daaih caux meih zoux gorngv nzunc eix oc. Faaux dorngx aqv, naaiv ninh ziex duqv nyei. Gorngv daaih mangc gaax nyei. Naaiv heuc naaiv Hardworking. They stand to talk with us, but their hands still working. Hard worker. Yes, very hard worker. Everybody hard worker. Yeah, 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 yeah. Very hard worker. Mv baac gorngv mienh baaux meih mbuo zungv hiuv nyei zeiz. Nyungc meih mbuo doqc wuov deix nyei Zong Guoqv nzaangc yiem naaiv naaic maaih mienh njaaux nyei. Njaaux mienh jangx hnangv. Yie mbuo yiem Meiv Guoqv ih zanc naaic m'sieqv dorn yietc doqc caux m'jangc dorn fih hnangv. Naaic dorh zuqc wuov mienh jangx mienh ganh haih hnangv, mienh sieqv mingh haaix ndau lorz mv fangx mbienc nyei. Oix zuqc domh nzoih doqc daaih fangx mbienc nyei. Ninh mbuo fiev lorngx jienv haaix ndau fai, ov, naaic ninh gorngv haaix nyungc, gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou lorh naaic, ninh mbuo fiev lomh haaix hlo ba'zieqv mv duqv. Lunx deix naaiv maaih horqc dorngh naaic bun ninh mbuo mingh doqc sou, doqc naaic gauh tengx duqv. Yie yiem Meiv Guoqv, yiem Meiv Guoqv naaic se hlo haic deic-bung naaic, yaac fuqv ganh yiem norm dorngx, yie ganh yiem norm dorngx. I buo oc. Aengx yie mv oix meih norm, yie oix meih hmien hnangv oc. Meih norm yie jeiv maaih aqv. Meih norm yie maaih i norm, yie mv oix aqv. Yie mbuo longx hnyouv haic lorqc, daaih buatc mbuo mienh. Ninh mbuo mungv zaangc kungx buatc janx hnangv, mv buatc mbuo mienh, cingx daaih daaih naaiv mangc mienh. Yaac zorqv meih ih zanc yiem haaix norm saengv? La'gaaix saengv. Naaiv ninh mbuo saengv. Naaiv mbuo La'gaaix nyei loz-hei, loz-hei fih nangc norm hei yiem wuov jiex camv haic, yiem naaiv go nyei, mbuo biei diuh, ninh mbuo wuov norm maaih haiz nyei hnangv loz aqv, fih nangc loz-hnoi nyei hei. Ninh cingx daaih mbuo heuc loz-hei, loz-hei mbuo mienh waac hnangv nor, mienh kaeqv waac hnangv, mbuo gorngv mingh gorngv daaih, fiev mingh fiev daaih benx Lào Cai. Janx-Kaeqv waac, Lào Cai, Janx-Kaeqv waac. Lauz, lauz naaic gox lauh wuov nyungc lauh. Ih zanc naaiv mbuo nyanc laangz. Meih nyei laangz naaic yiem haaix nor, ndau wuov saeng-orn youz meih? Yie yiem Baengh Orn. Meih Baengh Orn laangz. Yiem haaix norm saengv? O, daaih dongh norm saengv, Lào Cai saengv naaiv Baengh Orn laangz. Yie gauh taux dangh mangc gaax Baengh Orn laangz, yie hnamv daaih daaih gengh mangc daaih ninh Baengh Orn gauh. Ceng jienv bun ninh Baengh Orn, yietc zungv Baengh Orn. Dongh wuov. Naaiv mbuo yiem haaix norm dorngx naaiv? Hàm Yên huyện, Tuyên Quang saengv. Yiem North Hà Nội, yiem, naaiv yiem North Hà Nội. Naaiv yiem Baqv Bung Hà Nội. Baqv Bung Hà Nội. Baqv Bung Hà Nội. Ih hnoi naaiv janx zoux haaix nyungc naaiv wuic naaiv? Naaiv ih hnoi nor koi wuic naaiv dorngx naaiv mbaengx longx nor gorngv fin nyei mbaengx longx naaiv, fin jaa nyei mbaengx longx naaiv. Nor koi wuic naaiv liuz nor taux mangc. Ov, naaic mbuo faaux duqv gu'nguaaic nyei zeiv janx souv duqv fai? Gorngv faaux duqv naaiv taux wuov norm ndaamv-mbaengx wuov se jaax kanh njaaux, njaaux naaiv ndiev hnangv liuz kanh mingh hnangv, mv nyorng duqv taux wuov hnangv haic. Faaux yaac kouv deix naaiv wuov ndaamv-mbaengx wuov ninh maaih norm nzaangc wuov maaih. Faaux nor zuqc baeng zaqc ga'ndiev faaux. Nangv deix mv zuqc mingh go. Naaiv ninh gan naaiv hui, hui. More clear now. Naaiv maaih houh baeqc mienh naaiv, i dorn-maac houh baeqc mienh naaic, naaic. Ninh cingx aengx duqv simv daaih naaiv bung aac, simv daaih naaiv bung ninh cingx aengx duqv naaic. Liuz mbuo aengx huing huing njiec naaiv, naaiv mbuo buatc ninh naaiv lui dorn nyei naaic la'kuqv. Buangh jienv ninh mbuo festival naaiv, ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei zipv. Gengh camv haic oc, mienh muoz-doic daaih nziaauc, janx oc, janx muoz-doic daaih nziaauc. Gueic jienv laengz zingh mienh camv. Naaiv ninh gueic jienv naaiv ninh gorngv laengz zingh mienh camv. Ninh mbuo oix ninh gueic jienv laengz zingh zuangx mienh buatc ninh. Naaiv ninh haih gorngv, duqv waac hiuv gau. Laengz zingh oc. Gorngv duqv i nzunc naaiv oc. Hnangv muangx yiem Sapa wuov, wuov dauh mienh aqv. Yiem daaih dorngx naaiv nyei janx dorc cin nyei cuotv seix laangz oc. Liuz maaih wuom liouc nzueic haic oc. Muoz-doic daaih naaiv a'nzaauc naaiv oc naaiv. Dorh jauv mbuo daaih nor, yiem mbuo ndiev Hà Nội daaih thì maaih Ziouv Mingh Sai, Ziouv Mingh Sai, Ủy ban Dân tộc miền núi, ninh hitv kuv daaih yie, yie ganh hitv butv, yie ganh ninh hitv, yie hitv. Ih hnoi jauv-douh thì maaih anh Phúc, anh Phúc này thì trưởng ban dân tộc tôn giáo tỉnh ủy. Anh Công, rồi đấy, Công thì dân tộc. Maaih anh Quang, mbuo đi tại ban dân tộc, mbuo maaih đi tặng, Quang mbuo nyei Iu-Mienh mbuo maaih faix mienh. Ih hitv naaiv, ih ziouc bun mbuo yiem caax nyei mbuo, hiuv duqv mbuo nyei gorqv-mienh. Hiuv mbuo mbuo nyei chương trình mbuo mingh taux naaiv. Mbuo kungx yietc norm nzipc cuotv deix hnangv yietc norm fing zingx njiec mbuo bung mienh deic-bung nor. Dorh duqv zingh yaac mbuo kai meih dorh duqv mbuo dorh yiem guoqv daaih. Gorngv zingh yaac mbuo gapv guoqv mbuo zoux hnangv jienv mbuo hòa nhập jauv mienh. Mbuo sau khi thông tin thì mbuo xã thì mbuo cũng đã tổ chức mbuo naaiv maaih có ban ngành naaiv xã. Hnangv gorngv mbuo nyanc aax, hoic mienh nyanc mienh baac hnangv. Ih hnoi weic mbuo nyei jauv maiv go, nhưng mà oix mbuo doic Mbuo kouv daaih yaac hnangv, mbenc ninh gaax yie mbuo se gengh juangc jauv daaih nyei maiv, yie mbuo yaac mangc suqc kuh. Ih hiuv yie mbuo gaatv daaih zoux cun mauc daaih, yie mbuo cun nongc gongh. Yie mbuo naaiv dongh zoux yie mbuo naaiv cun nongc gongh, yie mbuo maaih, yie cingx maaih faah ziepc cun nyei hnangv. Zoux gaatv ninh gaux, yie cingx maaih faah ziepc cun nyei. Yie mbuo dauh aac, yie dauh daaih zoux fun daaih zoux yie cun jiu mborqc. Mv maaih yie hangx dauh dorn hlo ziouc nziou dauh zoux ziouc cun hangx naaiv, yie mbuo zoux yie mbuo zoux aengx ndaangc aengx cun nyungc ninh mbuo cingx gaengh maaih, gorngv mbuo mangc, mbuo gorngv mbuo hneiv yungh youh mienv naaic, ih hnoi mbuo loz-hnoi gorngv taux hnangv naaic mbuo jangx yie naaic hnangv naaic dorn ninh mbuo naaic mbuo yienh maaz yienh hnoi wuov, mbuo jangx gorngv naaic diuh jauv lorz mbuo dongh nzoih yiem dongh ziuh njiec, yie mbuo wuov yiem naaic dongh ziuh yie mbuo yiem naaic, yie mbuo fingx daaih hnangv naaic yie mbuo yaac dongh ziuh njiec ong jaa mbuo nyei diex ong dorc gorngv daaih, yie mbuo duqv duqv nor ih hnoi nyei deix naaic mbuo duqv njiec dangh mbuo yaac cuotv zuqc yiem maengx laangh mbuo nyei mienh fingx, mingh yietv haic yietc hneiv njien-youh. Yie naaic gorngv deix baav hiuv dangh mbuo oix longc mbuo deix muoc mbuo, deix youz doic mbuo haiz naaiv mbuo oix zuqc naaiv ziex mienh maanh naaiv yiem naaiv oix muangx waac, oix lorz mbuo loz-hnoi gorn youh, oix lorz daaih mbuo zoux go nyanc i norm guoqv jaa nyei mienh maanh yiem naaiv maaih ziex mbuo yie mbuo dongh benv. Yie mbuo ong-naamh naaiv se maaih ziex dongh benv naaiv. M'deix jiex mbuo yaac gorngv mv duqv nzoih weic yie mbuo zoux sic yie gu'nyuoz hnangv mbuo yaac mv nangc duqv liuz mingh. Jiex gorngv dingh heuc yietc soux loz-hnoi mbuo nyei nqopv dingv mbuo haih gorngv mbuo nyei. Yie fingx Zeuz, Zeuz Yauh Fuqv. Yie kouv nyei, mv baac yie a'hneiv haic ih zanc yie la'kuqv kouv mi'aqv. Mv haih kouv aqv. Weic zuqc duqv buatc meih mbuo ziex dauh, yie laengz zingh bun taux naaiv norm hiaang nyei mienh, naaiv norm mungv nyei mienh, naaiv norm laangz, zoux ziouv nyei, ga'hlen nyei, baeqc fingx nyei, gorngv haaix dauh da'faanh duqv haiz fienx naaiv, yie dangh mbu'zai muoc caux dauh Mister Guix caux naaiv dauh domh gorx, daaih cing gorx ninh mbuo mbuox gaax yie mbuo daaih, mbuo daaih mangc yie mbuo naaiv. Yie mbuo laengz zingh meih mbuo maiv haih liuz aqv, mv baac yietc zungv nzutv zunv daaih gorngv yie mbuo laengz zingh camv haic. Yie se gorngv yie mbuo yiem Zinh Lungh, Zinh Lungh naaiv faah ziepc koiv se mv gaengh lauh, duqv 30 hnyangx, 31 hnyangx ih hnyangx. Mv baac yie mbenc nzuonx mingh buatc mueiz nyeic caux mueiz sai caux naaiv dauh gorx fai ninh mbuo ziux fangx, daaih yie daaih mangc, qaqv mangc gorngv, daaih maaih norm hnoi yie oix zuqc taux maaih mienh gorngv, meih naaic mbeix mbeix hnangv saah? Liuz ih hnoi duqv 11 hnyangx, yie za'gengh daaih taux naaiv. Yie laengz zingh camv gorngv, cingx daaih hnangv naaiv dauh gorx gorngv naaiv, dingh nyutc ziux. Liuz yie hnamv gorngv ih hnoi nyutc ziux duqv yie longx, yie ziouc daaih duqv taux naaiv buatc mbuo gorx-youz. Ziouc tov gorngv taux meih mbuo, mbuox mbuo Iu-Mienh, mv gorngv yiem haaix, yie mbuo, wuov, Iu-Mienh yiem Meiv Guoqv se maaih 45 lorz 50 cin dauh mienh. Maaih fingx Dangc, fingx Zeuz, fingx Bienh, fingx Lorh, fingx Leiz, fingx Zanh, fingx Yaangh. Mv baac maaih nyungc wuov heuc fingx Borngh, maiv maaih, yiem wuov fingx. 12 fingx Iu-Mienh yie mbuo maaih nzengc aqv. Liuz mv baac zaih deix nziouv deix, yie mbuo naaiv se zeiz da'feix guanh duqv bieqc naaiv ngorc Việt Nam aqv fai, ninh mbuo heuc Đông Bung Maengx, Đông Bung Maengx Việt Nam. Yie mbuo, yie se yie mbuo naaiv biei dauh se dongh da'feix guanh nyei. Yietc guanh se 95 hnyangx, i guanh se ziangh haaix yie mv baac mv nangc hiuv laaix, buo guanh naaiv 2500 hnyangx cingx fouv biei guanh taux yie mbuo. Se gengh longc ziangh hoc camv nyei. Weic zuqc yie mbuo yiem lamz maiv hnangv meih mbuo ih zanc naaiv mingh zoux ganh nyei ndeic, zuangx mbuo cun, zuangx ndoih, zuangx hoc fai zuangx hnyouv daaih maaic zinh nyaanh yiem biauv. Yie mbuo zuqc mingh zoux janx nyei gong, yiem janx nyei biauv. Gorngv hnangv ninh mbuo gengh gong beqv, yie mbuo yaac mv nangc duqv cuotv mingh. Ninh mbuo yietc hnyangx bun duqv mingh yietc norm leiz-baaix, zoux yietc hnyangx gong. I hnyangx i norm, yie se zoux duqv 18 hnyangx, yie se daaih hlaax lengh deix duqv nyei. Se maaih deix se hnangv nor, maaih deix zoux gong mv longx, mingh liuz nzuonx maengx, mv maaih zinh aqv. Yie se zoux lauh, yie se nzuonx mingh maaih zinh nyei, ninh mbuo se aengx koi hnangv longx. Liuz se wuov, yietc bung naaiv dauh njoux yaac zong gorngv i joux mingh wuov zanc. Longx hnyouv camv, a'hneiv ziangh hnyangx, a'hneiv duqv buatc mbuo yietc zungv muoz-doic. Ih zanc mbuo gorngv mbuo mbeix lorz naaic, maaih deix buatc mbuo mv gaengh buatc jiex yaac buatc. Naaiv yietc liuz daaih maiv mbeix jiex taux meih mbuo, yie mbuo yaac duqv taux buangh jienv mingh, buatc meih mbuo gorx doic, dorc doic, muoc doic, youz doic naaiv ziex dauh, zien hnamv yie mbuo haic. Zorng daaih zipv mbuo yaac zeiz hnangv wuov mbuo gorngv, maiv zeiz mbuo mbeix ziangh zien. Mbuo Iu-Mienh camv nyei yiem nzaangc nyei weic zuqc hnangv gorngv mbuo yiem zunv deix naaiv weic camv nyei naaiv mbuo maiv yiem zunv. Maaih deix yiem Zong-Guoqv, maaih deix yiem naaiv, maaih deix yiem Canada, maaih deix yiem Faa^laangx. Yie mbuo yiem maiv buonc se camv deix nyei. Maaih bun ninh mbuo ndau zinh ndaangc mbuo mv maaih yietc norm ziangh hoc longx, fai mbuo maiv haih duqv buangh buangh naaiv ziex doic mienh aqv. Ih hnoi naaiv, yie mbuo biei dauh mienh daaih naaiv, a'hneiv gorngv maiv maaih yietc nyungc beiv zuqc. Yie mbuo a'hneiv jiex ndaangc jiem, a'hneiv jiex ndaangc nyaanh. Mbuo maaih kuv fingx wuonc, mbuo maaih kuv fingx ziux jienv, mbuo cingx duqv buangh. Yangh ih hnoi jiex mingh hnamv daaih mv nangc lauh, maaih diuh jauv daaih mangc meih mbuo mienh muoz. Mbuo mv haih tengx duqv haaix nyungc, tengx bun norm mbuo hnyouv nongx. Meih mbuo buatc yie mbuo, yie mbuo buatc meih mbuo naaic gengh haih longx hnyouv haic. Ih hnoi naaiv, meih mbuo muoz-doic zungv yiem naaiv, yie hnamv daaih maaih yietc dauh yietc norm laangz daaih nyei yietc corc maaih. Yiem zunv naaiv mienh muoz yietc corc daaih maaih. Weic mbuo nyei domh fingx wuonc daaih duqv longx, daaih duqv buatc mienh muoz. Yie mbuo nzuonx mingh mv baac mv haih la'kuqv. Hnamv daaih meih mbuo gorngv mv haih la'kuqv, taux hov ziangx gengh yaac fuqv yaac cong, taux ninh mbuo i dauh. Gorngv wuov daaih taux naaiv meih mbuo yaac mv haih la'kuqv yie mbuo, yie mbuo yaac mv haih la'kuqv meih mbuo. Mbuo mienh nyei leiz-fingx, mbuo mienh nyei hnamv doic nyei jauv naaiv gauh jienv. Liuz yaac aengx gauh hnamv gorngv wuov janx nor, ninh mbuo hnamv deix baav hnangv. Mbuo mienh gorngv heuc yietc fingx Iu-Mienh naaiv, ziouc hnangv ih hnoi yie mbuo naaiv gox haaix yie mbuo gorx daaih, jiex wuov ndau naaic nyei gorx naaiv hanc nqa'haav daaih ziouc hnangv ndoqc dorn nor, yie mbuo ziouc a'hneiv haic daaih. Daaih taux buatc meih mbuo yietc zungv, doic dongh dongh yie mbuo mienh fangx daaih fih hnangv. Nyanc hopv nyei jauv mbuo ganh nyungc daaih dien mbuo Iu-Mienh maiv hnangv janx, janx nyanc njuov duqv, nyanc biei nyungc duqv mbuo nyanc njormh baeqc hnaangx. Ih hnoi taux naaiv nor duqv caux meih mbuo yietc zungv duqv buangh mienh gorngv waac yiem naaiv bun meih mbuo haiz tov domh nzoih jangx doic. Yie nyei mbuox jangx gorngv wuov heuc Leiz Yauh Cong. Yie se Leiz Maeng. Yie mbuo maaih siec buic nzuonx ong. Yie mbuo dorh naaiv fuqv jiex gorngv fuqv yic zinx gin youh wuonh zinh. Yie yiem wuov youh wuov yaac wuov. Gorngv meih mbuo yiem naaiv haaix dauh muoz-doic dongh maaih Leiz Maeng, dangh tov meih mbuo mbuox deix yie. Se camv dauh daaih maaih camv fingx. Mbuo hnamv doic fih hnangv. Iu-Mienh 12 fingx, haaix dauh gorngv mbuo Iu-Mienh liuz mbuo hnamv fih ndongc nzengc aqv. Liuz gorngv aengx maaih dauh aengx caux yie juangc jienv Leiz Maeng yiem naaiv lorh naaic, yie gorqv haiz a'hneiv haic. Gorngv mv maaih mv baac dieh norm lauz zorqv zuqc maaih weic zuqc yie mbuo Leiz Maeng maiv zoqc nyei maiv camv. Hnangv ninh mbuo Ziouc fuqv gorx mbuo daaih tengx mienh naaic gauh camv. Liuz naaiv gorngv daaih lauh hnangv, jiex gorngv wuov mbuo taux daaih buangh buatc dauh dangh naaiv se gorngv deix dien. Liuz deix mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc mbuo daaih aengx gorngv. Yie tengx mienh mbuo, yie mbuo caax yie, yie sienx yie mbuo naaiv zuqc nzaangc yie gorngv i joux waac naaiv. Gorngv mbuo biei dauh, i dauh, mbuo biei dauh muoz-doic, yiem go daaih, mbuo guoqv mbuo mingh cuotv jauv mienh henv, mbuo gorngv mbuo fih hnoi waac gorngv, yie mbuo guoqv gorngv cuotv jauv yangh jauv zaux ngaengc, fiev waac, mbuo yangh duqv henv, mbuo fih hnoi mbuo nzuonx hnangv mbuo nyei nzuonx hnangv mbuo buatc taux mbuo jangx taux mbuo buatc naaic liuz mienh jangx taux mbuo, liuz deix dingh taux mbuo baeqv weic. Wuov, tov laengz dorn, i dauh gorx, ziux i dauh dorc, ziux ba'linh, jauv daaih, jauv mienh, taux dorn, zoux jauv ndorn nor, Yeah, that when you press on, then press up, go to up, on. Mbuo hiuv duqv fienx haiz gorngv daaih aqv nor, cingx daaih zouv mbuo mv gaengh zuqc orv. Gorx mbuo dorc mbuo lomh nzoih zuqc mbuo div hnyouv sie, Just one, up. Maiv duqv leiz, yaac hnangv zoux hnyangx jienv zuqc mbuo se zuqc gorngv joux waac. Gorngv taux jangx zuqc hnangv ndau jaa-yaac duqv gorx mingh gorngv, loz-hnoi mbuo daan domh ziuh lomh nzoih yiem domh ziuh deic-bung cuotv njiec taux hnyouv lauh hitv ninh mbuo bieqc yiem Meiv Guoqv deic-bung. Laaic hnangv yie se jangx duqv norm dorngx hnangv ndau loz-hnoi ninh mbuo goux waac gorngv wuov, maaih buonc liouh lorqc biangh naamh, maaih buonc liouh lorqc biangh fai, maaih buonc liouh lorqc taaih yunh. Hitv mbuo nqaeqv naaiv duqv ziex zinh hnyangx, laaic mbuo cingx duqv fih buangh. Wetv fih buangh se mbuo lomh nzoih ziex guoqv, lomh nzoih taaih baengh. Hnangv maaih norm ba'hnoi ziux duqv taux mbuo gorngv haaix fingx mienh, Iu-Mienh, Zuangx Mienh, haaix dauh yaac lorz duqv, duqv leiz lorz muoz-doic. Naaic haaix fingx yaac lorz, mbuo Iu-Mienh mbuo yaac lorz, Zuangx Mienh mbuo yaac lorz. Deix ih hnoi mbuo duqv buangh muoz-doic aeqv, hnangv mbuo gorngv, muoz-doic gorngv joux gorngv siemv zingh haic aqv. 100 hnyangx cingx buangh mbuo, mv zeiz gorngv 100 hnyangx orv, mbuo ziex cin hnyangx mbuo cingx buangh. Gengh aeqv, mv nzunc aeqv, buatc buv mv gaengh ndongc mbuo buatc muoz-doic naaiv gueix. Gorngv zien hoc mbuo laangz zaangc muoz-doic yie gorngv, meih aac, hnangv a'hmangx yie a'hnoi ziouc maiv yiem biauv, yaac mingh laangz mingh nor, hnaangx lauh aqv, mbuo ziouc dimv ziangh hoc cingx taux biauv haiz gorngv, duqv norm fienx gorngv aac, mv maengx aac, Meiv Guoqv deic-bung nyei muoz-doic mbuo Iu-Mienh oc, oix daaih taux mbuo naaiv yie gorngv, yie maiv duqv 40 mengh deix nyei mienh aqv nziex. Gorngv mbeix mbeix horngc, mbeix buatc, nyei naaiv haaix duqv norm fim naaic nor. Aav dangh bueix njoih yietc kiu liemh zeih mbeix nyei, yie mangc mv hiuv zien jaav maiv. Ih ndorm maiv daaih njiec naaiv daaih zueiz jienv nor, se haiz gorngv gengh daaih nor se gengh duqv buatc ninh mbuo i biei muoz-dorc, maiv ninh daaih taux mbuo nyei norm laangz. Hnangv naaiv dingc mbuo lomh nzoih nzuonx haic aqv orv. Hnangv gorngv lamh duqv buo luonh nor, taux ih hitv yie mbuo nyei dorn-jueiv duqv buo luonh gapv aqv. Meih mv hiuv duqv cin cingx hnyangx fai cin hnyangx yaac mv mbuo maiv haih deix loz-hnoi, ninh mbuo daic lunx, maaih deix lunx yaac daic gox deix laaix mbuo mv hiuv naaic orv. Weic hitv deix dangh mbuo ndaangc mangc lorz muoz-doic, weic yie mbuo norm laangz lorqc, weic ninh mbuo yaac gorngv heuc mbuo zoux, heuc mbuo zoux norm gorn nyei, weic mbuo yaac zoux zuqc nyei mienh gox deix wuov norm gorn. Weic yie mbuo norm cun nor, weic maaih 39 mienh. Weic baav lenh 39 weic maaih biei biaa huov la'bung mienh. Maaih deix baav lenh zeux mienh hnangv. Weic zorc mienh mv maaih yietc huov zorc. Weic mbuo gorx mbuo zorc mbuo lomh nzoih hiuv naaic, yaac mv maaih haaix laanh hiuv haaix nyungc hnangv. A'jang dauh kuv gorx gorngv wuov, yie mbuo nor, yie mbuo ziouc ei Bienh Hungh mbuo yietc hnyangx, taux hnyangx yie mbuo zuqc mbuo hnyangx, cuotv cun yie mbuo bieqc norm cun. Hlaax 15 naaiv yie mbuo zuqc siangx 15 mienv, siangx ceng-mengh mienv. Cietv hlaax 14 yie mbuo zuqc siangx mbuo jaa-fin naaiv mbuo bieqc za'heix. Hnangv naaic yie kang hnyangx mbuo 15 hnyangx, yie ong-taaix mbuo lomh nzoih 15 hnyangx. Nziouc duqv gu'nguaaz daaih, mbuo yaac zuqc tim mienh kuv orv. Buangh haaix nyungc mbuo yaac zuqc sipv biangh mienv, zuqc zanc zingh ziangh dorn zingh, doix gorx mbuo fai mv doix. Hnangv naaic, daaih gorx mbuo, dorc mbuo lomh nzoih. Gorngv mbuo gorngv mv gorngv 100 hnyangx orv, 1000 hnyangx, daav faaux aqv, mbuo cingx buangh. Tov gorx mbuo dorc mbuo lomh nzoih, waanv mbuo tengx tov nyei ziangh hoc, njiec ih muonz geu yie mbuo lorqc naaiv, geu muonz naaiv nziaauc naaic orv. Weic naaiv taux yie mbuo nyei horqc dorngh nyei dorngx hnangv, mv gaengh taux yie mbuo dorngx nyei biauv. Deix mbuo deix bienx norm biauv mangc dangh hopv zanv wuom, bienx norm biauv mangc dangh hopv zanv wuom, mbuo mv gorngv nyanc. Taux norm biauv mbenc yietc donx hnaangx maah, mbuo hopv zanv cing-zaah. Mbuo taux wuov dangh mbuo se gorngv hnangv gorx mbuo yiem mbuo nyei Meiv Guoqv deic-bung taux mbuo nyei Orn Naamh Guoqv deic-bung, mbuo se bieqc taux mbuo Iu-Mienh nyei laangz zaangc se haaix norm biauv mbuo se buatc mienh yiem duqv kouv naaiv haaix, mbuo se duqv buatc dangh. Yiem duqv njien-youh naaiv haaix, mbuo se duqv buatc dangh. Mbuo nzuonx mingh, mbuo yaac jangx jienv yie mbuo deic-bung oc. Naaiv haaix, naaiv haaix, naaiv loz-hnoi mbuo gan wuov, yie mbuo yaac jangx gan naaic daaih lomh nzoih mbuo taux naaiv mbuo bun jauv mingh maaih deix hitv gunv mingh gunv gong mbuo yiem cuotv maengx ziepc pien nyei, yie mbuo yiem mv bung ziepc pien mbuo ziex cin hnyangx mbuo cingx buangh naaic orv. Gorx mbuo lomh nzoih waanv meih mbuo maaih dauh orv. Meih yaac mv haih gorngv nyungc, meih gorngv i joux naaic aqv. Zunh horngz hnyangx, gorngv suiv dangh liouh gaamv dongh koiv, wiangh fingx paav nqoi hinc zuangx hnyangx. Gouv nyic nouz mborqv yiem zunh fai junv, zunh fai junv, gorqv liemh gorqv zoux gorqv kuaaiv yunh. Tin zaangc nyungc dauh ziux njiec deix, guix jaax zeiv muic hnangv tin finh. Gouv nyic naaiv luih yiem. Zuangx nyaah junv, zuangx nyaah faam nzipv hnangv ziangh sorngx. Feix taux se liemh, dingc lorz jaax horngh. Baac za'gengh gorngv mbuo za'gengh hnangv gorngv meih oix longc yie, yie longc meih nor, za'gengh cien deix nyei, mv baac mbuo zuqc cien dangh cien nyaanh. Zuqc cuotv dangh deix, cuotv deix dangh cien nyaanh. Ninh jaax fingx buangh liuz ninh tengx gorngv, O, yie mbuoqc meih naaiv qiex haiz juoqc haic aqv, haiz gorngv muangx duqv lauh haic aqv, haiz juoqc mienh haic aqv. Njiec gorngv, Yie gaengh buangh meih diuh luonh naaiv, njiec si fin ndaangc njiec wuov naaiv Việt Nam meih yiem naaic Laauh guoqv naaiv, ninh jaax meih aengx bieqc meih guoqv, yie gaengh buangh meih diuh luonh. Se ninh gorngv hnoi-hnoi muonz-muonz ninh duqv muangx ninh haiz juoqc haic aqv, ninh duqv gengh qiex ninh gorngv nor. Ninh gorngv nor sai fin ndaangc, yie gorngv wuov bieqc Taaih, yiem wuov Việt Bắc wuov. Ninh gorngv, O, nor jaax aqv, yie duqv muangx mienh waac, lungh ndorm yaac koi, lungh muonz yaac koi, duqv muangx aqv. Nor yie duqv bungx yiem muoz-doic aqv. Ih hnoi yie aengx duqv bieqc hneiv, muoz-doic gorngv a'hneiv haic, meih yie duqv dorh jauv bieiv dauh mienh muoz, gorx-cing orqc, gorx-cing daaih liuz wuov yiem gueix yiem công ty Âu Lạc daaih dorh bieiv dauh mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv, kanh nyei dong bung lungh, wuov nyei fai bung lungh, kanh nyei lungh aanx ei naaiv liuz jaax wuov bung gueic nqorngv juoqc mi'aqv. Sin liuz jaax mbuo duqv fongc hmien wuov naaiv nyei mbuo gorngv duqv caangh laangh lorqc, mbuo yiem njoih mienh hnaangx. Mbuo yiem njoih ceng gorngv kanh nyei Iu-Mienh, Iu-Mienh gormx lungh ndiev dauh dauh aqv, mv baac gorngv daaih gaax dauh dauh, yie laengz zingh yie tengx mienh muoz-doic laengz zingh. mùa đúng nơi chúng tôi và với tất cả các bác các anh chị ngày càng tốt hơn. Cảm ơn. Bây giờ thì Hnangv daaih hlo baaix deix laanh mienh hnangv. Yiem wuov bung mingh, mingh jauv-cing daaih, mingh cie, mingh nyungc-nyungc gaaiv duqv longx daaih naaiv wuov jauv aac. Meih cingx jienv jauv wuov gorx buatc jauv kouv maiv? Gorx haeqv mienh muonz aac bung nzangc hnoi gaanv daaih naaiv njaaux lorqc. Mienh oix daaih ninh mbuo maiv gamh nziex. Gorngv jauv mingh kouv naaiv, naaiv nzangc hnoi gamh nziex mv gaamv. Taux norm dorngx oix zuqc njiec ndau aqv. Nor yie mingh njang jaux hnangv, yie mv mingh duqv naaiv cie loh. Jien mingh njaaux aqv, mingh faanx naaiv oc naaiv jauv nyei. Maaih i norm nyei, yie caengx wuov norm wuov caux bun yaac duqv. Meih geh jienv la'kuqv njiec naaic, meih yiem haaix ndau daaih fai? Yie yiem wuov ca'maengx, Namh Hongh laangz, yie mbuo Iu-Mienh laangz njiec. Yie mbuo hnyouv longx haic liuz, yie njiec maengx daaih bun dorh jienv daaih, yie daaih maiv jangx haaix nyungc, daaih jangx jienv wuov deix Iu-Mienh hnangv. Liuz ninh zeiz mbuoqc yie, ninh zeiz mbuoqc yie gorngv, yiem naaic mienh maaih wuov mienh naaiv caux naaic mangc. Mienh nzaangc wuov. Oc, duqv buov hung oc, liuz meih bieqc wuov, meih bieqc wuov meih an nyaanh wuov oc. Dapv nyaanh bieqc wuov, yie ziouc wuov, oc, yie ziouc mi'aqv, sung aqv. Yie ziouc naaiv. Duqv naaiv, ninh dorng sic buov hung oc naaiv, oc. Buatc nyei, buatc nyei, buatc nyei, hietv duqv buatc nyei. Yiem naaiv ndau dorngx se heuc ga'ndongx wuov norm miuc oc. Yie mbuo gengh hungh ging si dauh mienh ceix cuotv yie mbuo naaiv Việt Nam guoqv aqv. Ninh oc naaiv duqv cin lengh hnyangx aqv oc. Mbuo maaih zeiv maaih naanc, mbuo hungh gengx fongc horc. Mv dauh hungh naaic heuc hnyouv nor doic ninh mbuo? Si Mbuo Hungh. Mbuo la'sic Si Ging. Hungh la'sic ninh mbuox heuc ziouc, ninh heuc ziouc Hungh Jaa wuov. Mv dauh se dauh Hungh Jaa liepc maaic yie mbuo nyei guoqv Việt Nam wuov jiex 1000 hnyangx daaih aqv. Liepc maaic yie mbuo nyei guoqv jaa luh taaix daaih. Naaiv leiz jaax yie mbuo nyei guoqv jaa, Hnangv Hồ Chí Minh naaic ninh zoux hlo naaic, zoux ninh gorngv daaih mangc nyei fai? Ninh ziouc daaih mangc aqv. Dongh wuov ninh maaih ziouc hitv dorn ziouc wuov ndiev wuov norm miuc wuov taux wuov ndau dorngx dongh wuov hitv ninh dorh baeng yie mbuo nyei baeng oc naaiv. Liuz ninh ziouc taux ninh buangh deix baeng gorngv, gorngv dauh hungh jaa ceix maaih mbuo nyei guoqv, ceix maaih mbuo nyei Việt Nam guoqv doix-doix ziepc bitv ziepc jiex ziepc doic hungh jaa ceix maaih yie mbuo nyei guoqv. Haaix maaih liqc jaax mbuo se fun-faqv zuqc maaih gong buv goux longc guoqv. Oc naaiv ndiev maengc wuov norm miuc maaih ziouc ninh, ninh aengx fangx ninh oc naaiv ndiev maengc naaiv norm miuc wuov. Ninh gorngv gapv yie mbuo guoqv jaa nyei baeng gorngv se yiem yie mbuo nyei maaih jiex ziepc torngc hungh jaa. Naaiv naaic deix hungh jaa nyei ceix maaih yie mbuo nyei guoqv naaiv norm guoqv. Naaiv liqc jaax yie mbuo se naaic deix hungh jaa nyei fun-faqv. Naaiv zuqc maaih gong buv goux ceix liepc yie mbuo nyei guoqv haic bun longc naaic baeqv hungh gorngv gapv yie mbuo nyei guoqv jaa nor. Naaiv yiem North Vietnam, yiem nduov wuov norm nduov mbuo nyei Yên Bái province, yiem mbuo Yên Bái saengv. Ih ndorm yie mbuo jiez sin daaih naaiv nyanc, nyanc lungh ndorm. Naaiv nduov mbuo downtown area. Zanc naaiv dauh naaiv dorh yie mbuo ndiev daaih, ndiev yie mbuo bueix nyei dorngx wuov daaih. Mv baac ninh mbuo gorngv duqv mienh waac doix dongh nyei. Zanc dauh naaiv gorngv cuotv caux yie mbuo gorngv waac doix dongh nyei, gorngv duqv muangx duqv mengh baeqc nyei. Yie dongh mangc mienh oc. Meih fingx ga'naaiv, gorngv meih fingx ga'naaiv. Fingx Zeuz aac, yie fingx Bienh. Bienh hnangv naaiv, dorngx Bienh hnangv naaiv. Yie mbuo daaih fingx Bienh hnangv, gorngv fingx Bienh hnangv. Meih mbuo maaih Bienh Siqv, maaih Bienh Baeqc. Bienh Siqv, Bienh Baeqc. Meih mbuo hnangv nor maah, meih mbuo nyei Bienh naaiv gorngv mbuo mangc gaax hnangv nor. Bienh Nzutv. Bienh Nzutv. Ninh baav ninh yie mv hiuv duqv ninh, ninh mbuo maiv zuotc nor, ninh mbuo maaih, yie mbuo gorngv mbaengx ndiev Bienh, mbaengx mienc Bienh, mbaengx mienc Bienh se mv gaeqv duqv normh. Yie mbuo sipv beiv njuov sipv mienv wuov se yiem mbaengx mienc daaih longc ndiangx liuz, ndaauv da'komv da'zong njuov. Mbaengx ndiev naaic se ninh mbuo se longc da'komv zong njuov. Gu'nguaaic mbaengx mienc daaih longc da'komv, ga'ndiev daaih longc normh. Nitv ga'ndiev ndau naaic gaeqv normh daaih beiv njuov. Aengx gorngv heuc mbaengx ndiev Bienh, mbaengx mienc Bienh. Meih mbuo se Bienh Nzutv. Bienh Nzutv naaiv zuqc longc normh oc. Mbuo se mbaengx ndiev Bienh. Wuov yiem gu'nguaaic njiec ga'ndiev aqc haic, mbuo gorngv maaih zeiz, maaih. Naaiv gorngv meih yiem taux haaix dorngx daaih? Yie yiem mv maengx 10 koiv daaih. 10 koiv. Ninh mbuo gorngv, meih haiz ninh mbuo gorngv nyei fai Meiv Guoqv? Mv haiz gorngv nyei. Meiv Guoqv wuov. Nước Mỹ. Nước Mỹ deix. Nzauh mienh muoz-doic naaiv, naaiv se yiem wuov Laauh Guoqv, Laauh Guoqv liuz bieqc Taiv Guoqv, liuz bieqc Meiv Guoqv, ziouc nyanc hopv, liuz jaax wuov nziouc ndaam bung lungh daaih naaiv caux gorngv gouv, gorngv gouv caangh laangh caux mienh muoz-doic naaiv. Liemh zungv naaiv se mienh liuz, aav dauh Lu Leiz, aav dauh Lu Ziux, wuov i dauh Lu Bienh Sieqv naaic. Heuc, norm mungv heuc nyungc nor? Haaix horc saac yiem mienh laangz. Taaix Horpc Saac nyei laangz naaiv se mienh gorngv duqv yie mbuo mengh baeqc nyei, gorngv duqv mengh baeqc nyei, caux yie mbuo gorngv duqv mengh baeqc nyei. Lungh Jangv Cun. Lungh Jangv Cun. Haaix ndau yaac daaih zoux hnangv mbuo loz-hnoi nor ndeic aqv. Daaih Bienh Muoz Liuh, Bienh Yaac Wangc. Bienh Zanc Sen. Ziux Jiem Buv. Dauh yie mbuo nyei muoc. Yie jangx mv nangc duqv nyei, meih mbuo mbuox duqv zuiz daaih wuov aengx gorngv meih, yie mbuo waac-nzamc oc, baac mv zuqc oc. Gox daaih naaiv, la'kuqv haic jangx mv duqv. Meih mbuo yiem naaiv yietc zungv maaih mbu'ziex camv nyei Iu-Mienh muoz-doic yiem norm laangz. Nzengc Iu-Mienh. Nzengc mbuo yietc zungv maaih mbu'ziex huov. 30 huov. Hopv duqv naaic, yie mbuo hopv duqv. Daaih jauv go yuoqv. Daaih taux yie mbuo naaiv deic-bung maiv hopv zaah, zaah zaangh aqv. Liuz hopv duqv hopv zaah. Liuz, mbuo yiem naaiv se maaih zoux liangx zoux leiz nyanc hnangv fai aengx maaih zoux deix haaix nyungc zoux nzangh zoux saeng-eix nyanc fai? Maaih mienh zoux saeng-eix. Maaiz maaic la'haaix maaih nyei fai? Maaih zoqc nyei. Liuz, ih zanc naaiv gu'nyuoz maaih horqc dorngh, horqc dorngh mbuo ganh njaaux, maaih mbuo ganh mienh njaaux fai? Yiem naaiv maaih taux haaix, dang taux haaix? Maaih se maaih deix mbuo mienh njaaux, se maaih deix yiem wuov ndiev baeqc dorngx daaih, baeqc dorngx daaih mienh. Hnangv naaic nor haic aqv, weic zuqc mbuo mienh naaiv oix zuqc maaih sou maaih nzaangc. Gorngv mv maaih sou nzaangc liuz mbuo se maiv hnangv beiv yungh mienh wuov kuh yiem kuh nyanc. Mbuo maaih nzaangc nor, mbuo fiev duqv cuotv naaiv. Mbuo jangx mv duqv nor se nzaangc tengx mbuo jangx deix. Meih muangx yie bun wuov Nzangc Saeng wuov da'cing ninh mangc gorngv ninh oix nyei, ninh muangx duqv bieqc hnyouv nyei. Naaiv se baaux mbuo mienh nzung. Yie mbuo mienh nzung se ei wuov maaih i nyungc, maaih nyungc baaux lungh muonz. Maaih hnangv yie mbuo mingh meih nyei laangz, meih zorqv yie mbuo lungh muonz daaih yie mbuo baaux nzung haih nziaauc, yaac ndorpc yie mbuo nzuonx, zorqv yie mbuo jorngx aengx baaux nzung. Zeiz, zeiz liouh zoqc jiemv. Jienv suiv tang dauh liouh zoqc zunh. Maaih zeiv yie daaih waac bun naaic. Yie maiv haih zoux haaix nyungc, yie mingh taux wuov yie haih baaux nzung. Haih baaux nzung, haih baaux nzung maaih zueiz lorqc. Wuov zien yiem wuov lorh naaic haaix dauh yaac mangc dongh wuov buatc jienv yie baaux nzung wuov, yie dorh daaih gau maiv maaih mi'aqv. Mbuo mienh nzengc aqv, lorh maaih dongh wuov haiz hnangv. Yie nzunc daaih mangc mv buatc fangx aqv. Yie bun naaiv, yie maaih da'yietv mingh taux da'luoqc. Lorh naaiv yie da'yietv wuov norm, da'yietv norm naaiv zeiz da'nyeic wuov norm, yie yaac mv maaih dongh faix wuov nyungc. Naaiv dongh pienx nyungc. Naaiv dongh da'faam wuov norm, norm da'feix wuov norm. Deix naaic muangx hnangv, mangc mv buatc aqv. Ninh nyei mangc, mangc duqv buatc wuov deix dorh jienv daaih gauh bun ga'nzengc mi'aqv. Naaiv yie dorh mienh muoz-doic yiem wuov Meic Guoqv orqc, daaih naaiv taux nzaaux naaiv norm biauv, norm biauv nzaaux mienh yiem wuov Taaix Horpc Saac se Naaiv norm biauv-ziouv naaiv heuc Leiz Yauh Jiem nyei biauv. Naaiv ninh nyei dorn se Leiz Jiem Nernh oc. Naaiv Leiz Yauh Cong caux ninh binc i muoz mi'aqv oc. Binc i muoz-doic ziouc mbuo daaih naaiv mbuo caangh laangh gorngv gouv mienh lorz taux mienh nor, mbuo yiem nzoih daaih naaiv gorngv gouv caangh laangh zimh lorz gorn-nyuonh nor. Laengz zingh oc. Tin guenx nor zeiz gueix kaeqv zinh daaih, taux zinh hiaangx, ndongc naaiv cietv fingx aac, jiu jiex koi suiv minc mbiaangx oc yangh, aengx feix fangx aac. Mv maaih ceng-mbeix naaiv loh. Mv maaih loh, mv maaih ceng-mbeix naaiv se nzox, domh nzox naaiv. Maaih biangh-baeqc wuov, maaih nzungh ziangh ei naaic nzungh nyei, ei gorngv nzungh njiec gaam wuov. Mbuo duqv en-zingh, duqv njien-youh, muoz-doic mbuo, mbuo nyei gengh mienh, mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo mv ninh mbuo deic-bung paan-paan deic zoux nyanc kouv, mbuo daaih tengx mbuo ba'nziaauc daaih mangc gaax mbuo zoux nyanc mbuo nyei lungh nzoih laanh dingx hoc laanh maaih qaqv cangx hnyangx. Mbuo daaih taux naaiv mbuo hnangv maaih gorx Hin, maaih gorx Cong, maaih dorc mbuo, maaih dorc sai mbuo, maaih i laanh dorc. Taux naaiv paan-paan deic, mv nungh heuc nyei bung kouv mbuo, da'yietv mbuo deix mbuo aanx ndorm zaamv, mbuo zaamv zaah, mbuo hiuv dangh mbuo aengx naaiv oix nziaauc, mv nungh heuc nzuonx guangc deix mbuo nzuonx, nzuonx naaiv oix nziaauc mbuo ziex hnoi ziex hnoi mbuo ndaangc nzuonx. Mbuo gorngv dorc mbuo, gorx mbuo zingh buatc naaiv paan-paan deic dorngx kouv yiem mv guenx, mbuo nzuonx se aengx jangx ih hnoi daaih oix nziaauc oc. Mbuo maiv maanc mungh aav laai mungh aav hnaangx mungh aav wuom bun ninh. Nzaaih zaamv benx mv benx mbuo se guaix mungh aav oc. Mbuo tất cả mbuo mienh laanh liemh mbuo zingh mbuo nyei hangx bung mbuo nyei mienh zoux gorx dorc mbuo kuv kaeqv daaih mbuo lungh nzoih nanv zoux nanv win mbuo lungh aav ndorm oc. Ih hnoi se kuv hnoi, yie Leiz Yauh Cong duqv daaih taux naaiv mbuo Iu-Mienh nyei laangz. Longc Jangv Laangz. Longc Jangv Laangz. Yie longc hnyouv camv duqv buangh meih mbuo zoux gorx, Longc Jangv Laangz. Benx dorc benx muoc yietc zungv yiem njiec norm laangz, duqv daaih taux buatc meih mbuo hnangv yie mbuo biauv hmuangv doic. Yie mbuo longx hnyouv nyei jauv yie zorqv mv cuotv bun mbuo mangc hnangv. Yie haih zorqv duqv cuotv naaic, yie zorqv daaih hietv jienv ndau bun mbuo mangc gorngv yie mbuo a'hneiv ndongc haaix. Zorqv mv cuotv mv baac meih mbuo mangc yie mbuo nyei hmien fangx, a'hneiv nyei jauv maaih camv nyei. Weic zuqc ziex doic mienh mbuo maiv noic duqv faang buangh. Ih hnoi naaiv tin-fingx deic sopv jiex daaih ziux jienv mbuo deic-bung ziex norm guoqv taaix-baengh, mbuo Iu-Mienh nyei kuv wuonh jiex taux daaih, mbuo cingx daaih daaih lorz duqv buatc mbuo nyei muoz-doic gorx-youz. Se maiv dorh duqv haaix nyungc daaih, dorh i norm m'zing daaih mangc meih mbuo liuz se dorh norm kuv fingx kuv sopv daaih buangh taux meih mbuo bun dauh dauh baengh orn njien-youh. Meih mbuo hnamv oix longc jiem, zuangx duqv jiem, hnamv oix longc nyaanh, zuangx duqv nyaanh. Meih mbuo hnamv oix longc nqox, lorz duqv nqox doix hnyouv, oix longc gong auv, lorz duqv doix hnyouv, oix longc kuv dorn-jueiv, cong-mengh, doqc sou hlang, deix dingc dongh wuov meih mbuo oix, meih tov bun meih mbuo, mbuo Iu-Mienh baengh orn njien-youh. Hnangv dieh fingx nor, njien-youh jienv mingh, mbuo Iu-Mienh zoqc nyei, tov bun mbuo domh nzoih hnamv doic. Ih zanc naaiv go ndongc haaix yie mbuo zimh lorz duqv dien gorn, meih sai dorc mingh se zeix yietc norm, gorngv wuov hnangv gorngv-nyorc fungx fei mingh mbatc jienv wuov ngaanc, zimh jienv mingh duqv buatc ninh se zeix yietc dauh njuonx jienv yie mbuo daaih caux naaiv dauh gorx gueix, ninh se janx-jiex zei mv baac ninh maaih kuv hnyouv dorh jienv yie mbuo daaih gorx fuqv caux yie caux nyaam mbuo, yie mbuo yietc zungv biei hmuangv mienh daaih. Naaiv buatc meih mbuo, yie mbuo ndongc buatc jiem, ndongc buatc nyaanh. Aengx gorngv sortv meih mbuo mbenc lai mbenc hnaangx bun yie mbuo nyanc lai, haiz hnamv maiv jiex eix. Maiv gunv yie mbuo hnamv taux gorngv mbuo mbenc bun yie mbuo nyanc naaic, meih mbuo a'hneiv, yie mbuo yaac a'hneiv, a'hneiv naaic se zic duqv jiem zic duqv nyaanh. Mbuo Iu-Mienh zoqc, tov bun mbuo baengh orn yiem naaiv mingh wuov ndaangc, bun dauh dauh maaih hnyouv faix nyei mauv hoqc sou nzaangc. Gorngv wuov gox nyei hnamv lunx, lunx nyei hnamv gox nyei. Mbuo nyei njang-laangc nyei jauv tov bun mbuo tin-fin deic sopv daaih heuc jienv bun mbuo ziouc maaih njang-laangc jienv mingh. Yie mbuo ih hnoi gorngv zoqc nyei tov bun waac jaaix, tov bun fingx sopv hiuv njiec norm laangz bun mbuo yietc liuz jangx jienv yie Leiz Yauh Cong caux Zeuz Yauh Fuqv caux mv deix i dauh dorc nyaam mbuo daaih taux naaiv se mbuo zien nyei mbuo nyei ziepc zuoqv hnyouv go ndongc haaix yie mbuo nyorng jienv daaih, meih mbuo domh nzoih jangx jienv hnyouv. Se daaih nyorng wuov joux se weic gorngv ziux nyei hnyouv gorngv daaih maaih hitv baav lorz yie nyorng faaux hnoi wuov mingh wuov jiex wuov Nangc Hong laangz wuov, ndortv naaiv gengh faaux hlang nyei. Hnangv haaix nor yaac mv gunv noic duqv taux guanh mbuo muoz-doic, buatc taux meih mbuo nyei hmien daaih dorngx buatc nyei auv nyei hmien, buatc nyei dorn nyei hmien, buatc nyei sieqv nyei hmien, buatc nyei gorx nyei youz, meih mbuo daaih benx nyei hmuangv doic. Tov laengz zingh, mv haih gorngv camv, tov meih mbuo domh nzoih zungv tov oc. Yie heuc Yauh Fuqv, yie se ih hnoi maaih kuv wuonc qiex, yaac maaih ging maaih sopv ziux yie daaih duqv taux naaiv Iu-Mienh nyei laangz. Yie mbuo hnamv taux daaih duqv jiex mingh hei lauh aqv, lauh aqv, yaac mv duqv daaih taux. Ih hnoi maaih ziangh hoc daaih duqv taux naaiv Cao Bằng saengv, North Vietnam naaiv daaih taux buangh mbuo Iu-Mienh, duqv caux mbuo zueiz jienv maaih kuv yienc hnaangx. Se laengz zingh camv haic. 100 hnyangx, 200 hnyangx zungv duqv buatc. Yie mbuo hnamv daaih mv zeiz baav nziex cin baav hnyangx mv gaengh duqv buatc. Loz-hnoi yiem, yie mbuo yiem Laauh, mbuo yiem Janx-Zei deic, zungv leih go, mv baac yie mbuo yaac mv maaih ziangh hoc duqv daaih. Ih hnoi yie mbuo mingh taux Meiv Guoqv, yie mbuo maaih ziangh hoc, Janx-Kaeqv gauh maaih 機會, yie mbuo daaih taux naaiv, duqv buatc mbuo yietc zuangx Iu-Mienh. Meih mbuo longx haic, duqv zipv yie mbuo mbenc ndorm bun yie mbuo nyanc, duqv longx, yie mbuo nyanc liuz, nzuonx mingh maiv la'kuqv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv daaih taux naaiv daaih nyauv longx wuov, aav dangh yie mbuo yietc zuqc mingh. Maiv gunv yie mbuo ih hnoi biei dauh naaiv, biei muoz naaiv, biei hmuangv naaiv se gorngv youh hnyangx mienh, yietc dorngx jiex yietc dorngx, yietc dorngx jiex dorngx se mingh aqv. Yie mbuo buatc liuz, hoz daaih yie mbuo aengx mangc gaax aengx maaih tin-fing deic sopv ziux nor, yie mbuo aengx zueiz daaih nzunc. Daaih nzunc bueix jienv naaiv yie mbuo maiv cuotv aqv. Lauh nyei, yie mbuo daaih mangc cuotv. Mv nzunc nor, ziangh hoc nangv mienh muoz-doic haaix dauh yaac gorngv heuc bueix naaiv aqv, ih hnoi maanc mingh. Mv baac yie mbuo oix mbuo maiv zuqc oc, yie mbuo hnamv meih mbuo camv nyei. Mv baac maiv haih yiem, dangh yie mbuo mingh ndiev Cao Bằng mungv bueix, jiem ndorm yie mbuo mingh da'nqaang njiec Hà Nội. Liuz nziaauc hnoi Hà Nội deic-bung nziaauc, deic-bung aqv, nziaauc Janx aqv. Liuz yie mbuo jiex mingh wuov hnoi yie mbuo daaih faaux domh ziuh. Mbuo mingh haaix? Yie mbuo daaih mangc hungh nyei zouv, mangc hungh nyei dinc, mangc hungh nyei dorngx. Baeqv hoh nyei gouv. Baeqv hoh nyei zouv. Kuh mangc aqv. Kuh mangc daaih, janx yaac camv. Kuh mangc gau, kuh mangc dingc fai kuh mangc daic? Kuh mangc gau. Kuh mangc haic. Kuh mangc dingc aqv. Kuh mangc haic. Kuh mangc zien. Yie mbuo bieqc naaic mangc baeqv hoh, yie mbuo haih hnyouv mun haic. Mangc ninh nyei fangx. Jangx taux ninh nyei en-zingh. Ninh yaac hnangv mv dorng jaa, liemh buo muoz naaiv gorx naaiv dorc, caux ninh buo muoz yiem nzoih mv dorng jaa. Buo muoz yiem nzoih weic yie mbuo nyei guoqv cuotv, yietc zungv hnamv, zaangv deic-bung hnangv, zaangv deic-bung hnangv, ninh maiv dorng jaa. Mv dorng jaa. Ninh jaax ninh zoux taux ei nor hnangv, se ninh yiem nyanc jienv guv ei baeqc dauh hnangv, ninh yaac mv zuqc gorngv se ninh zoux guoqv jaa nyei sic hlo taux haaix, ninh aapv nyei zoux biauv longx bun ninh, ninh mv zuqc ei nor. Liuz ninh jaax ninh bieqc seix liuz ninh yiem ei nor bueix ei nor, yie mbuo nyei guoqv caux mienh muoz-doic yiem gormx lungh ndiev hnoi-hnoi taux youh mangc ninh. Ih zanc naaiv nduov museum, wuov, baiv ga'naaiv dorngx, dangh naaiv yaac cong deix buo dauh naaiv. Bangc naaiv ninh yiem ga'ngaaic bangc, maaih naaiv ga'ndiev naaiv ninh zeiz zoux sic. Liuz ninh gorngv gu'nguaaz-fun taux njaaux maiv haih taaih sin, ninh gorngv bun wuov dauh yiem Meic Guoqv, wuov dauh Washington zoux jienv Meic Guoqv wuov, dauh ninh yiem maaih zuqc gorngv, ninh zungv gorngv ninh yiem wuov dorngx. Zanc naaiv yiem wuov, yiem Việt Nam nyei, ndau wuov shopping center, nzueic gau. Buatc, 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 buatc. Mbuo ga'naaiv nzueic gau. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv Hà Nội naaiv nyanc hnaangx. Ih muonz naaiv yie mbuo yietc zungv buangh liuz deix mienh muoz-doic naaiv, yie mbuo yietc zungv njang hnoi yie mbuo nzuonx miuc hnangv Janx-Kaeqv deic-bung bung aqv.